Molweni ndiyalamkela kwezi sithi ngesiXhosa. uSibongile noVelaphi ke balele erumini yabo ke balele naye ke uBabs. Abeva kamnandi ke sana bakhala ngokurhona kwakhe nangoba njena njengoba ezolaliswa nabo apha hayi ababoni kakuhle. Into uSibongile uthi yena she can't wait into yoba kude kuthiwe uphinda back eresi ayozihlalela nje. uVelaphi uthi ingathi kukho utshintsho olwenzekileyo ngokufika kwakhe ke usisi apha okanye yinto esaza kwenzeka nje abengekayiboni. Abazi bavumelene ke noSibongile. uSibongile yena ke uworried ngosangweni ke guys lo dukileyo ongaziwayo uba uphi. Ufuna nokumfowunela kodwa akamfumani. Kodwa futhi uVelaphi uthe makamyeke kanjalo ethi heyi iwari mna endinayo ngulo silele naye apha. Hayi uthi andimva kakuhle. UJangase naye kwelakhe icala uworried ngosangweni bangqengqele ke noSamke. uSamke ubhizi ke uyambrasha ke ingalo uthi naye ungakhathazeki urayithi usangweni noko ixopho ayinabungozi. Wavele uthi uvuma ke watshintsha itopic wambuza uba kutheni le nto ungazange undixelele ngoBabs, umfihleleni umntwana. Uvele wavuka ke guys uSamke wema ngenyawo wamuka waya emireni sithi benditshilo nje uba ndicela uxolo and bendithi ndakuxelela kwesaa siphithiphithi sikadeliwe. Uvuma umile kwelithi bendingasoze ndilibale into yomntwana awundixelelanga. Uthe uSamke hayi ke uyathanda ke noko wena ke ukube ume ngento eyi-one so udlala ubumenemene ngoSamke because iyazazi bavele zangamxelele. Uthi ngoku wena umane ubuyela back kule nto yitsho xa ungamfuni lo mntwana apha ndizame iplan yoba ahambe ke ayohlala kwenye indawo. Into endiyaziyo mna koko ndabalapha ndiyazama ndithanda abantwana bakho nodeliwe andikhalazi. Uvuma uthe esaphendula ethi ndiyayazi loo nto and mna anditshongo ukuba wamngena emlonyeni ke sana uSamke ethi nam bendisitsho nje watsho ephuma ebushiya apha. So umfuna ashiyeke engumntu onesazela ngelo xesha umqubule ngumntana. Kusetafuleni ke guys ke uvuma uxelela abantwana ke uba heyi akamfumani usangweni kudala emzama. noSibongile naye ke angqine ke. uVelaphi uthe mabangazihluphi ngosangweni, usangweni usafe apho akhoyo. Inoba ke ebefuna nje ubethwa ngumoya ngoba kaloku njengangoku apha sekuvele kwagcwala kwathi qhu kule ndlu. Uye wakhupha amehlo kuSamke nentombi yakhe ke bethuswa zezi zinto zithethwa nguVelaphi. Uvuma ke uye wangenelela ke esithi ucela bebonke benze sure into yoba uBabs uziva emkelekile nje kule family elilungu nje ligcweleyo. uVelaphi wabesethile kuba ilungu tata uyalazi nje ilungu uyayazi uba ilungu uthetha ukuthini. Wathi awuboni uba lo mfazi uzolawula apha ufuna nje ukuthatha yonke into. Ubesithi Sibongile wathula uzokwenza ingathi ngoku awuboni uba kwenzeka ntoni. uSibongile ke khange awuvule ke guys owakhe umlomo. Usuke nje apho uVelaphi waphakama ke wathi usaya emsebenzini wabashiya behleli apho and uSibongile khange atsho nelimdaka njengoba bekade bencokola bayi-two umyeke kanjalo. uSamke ke guys babekwezeza radio sakudala ngesithi utshintshe ikhasethi ukwelinye icala ngoku. Ufike embalenhle wagxotha umsebenzi wakhe bekade emnceda phayana emxelela into yoba uyacela ahambe because ngoku umntu ozosebenza phaa nguBabs. Usisi wakhona umke ekhalaza ke because esithi uyandazi uba ndiyawudinga lo msebenzi. Umke ekhathazeke kakhulu elahla nezo faskoti apho wahamba. So ubuyele ekhaya ke uSamke xa ufikela kuVelaphi uhlamba izitya. Ufika sesithi kukhathazekile ngempilo kavuma uba ngabe uyamazi usangweni uba uphi uyacela into bamxelele uba uphi na. uVelaphi uvele wamxelela uba ammele nje kancinci yena and uyambona uba uzama ukuba yintoni apha uzama ukuzenza ntoni. Wathi uzogqibela ngokuqhatha ke utata lo wethu ke. uSamke uvele wamjikela ke esithi wena wake wanayo na utata khandixelele nje utata nje owakhe wakhona empilweni yakho wena okanye owakhe wafuneka umprotecte kuyo yonke into eyenzekayo. Khangaphendule ke uVelaphi. uSamke wabesithi hayi kaloku uyiqalile ngoku masiyimele akho mntu uzokhwela azehlele mahala kwabanye abantu. So phendula ke khangaphendule ke guys uVelaphi. Uvuma ke guys kwakhe ufika excited ke bekhona nabanye ubuya noSangweni sithi jongani uba ndibuya nobani. So kumnandi ke sithi yini besikhathazeke ngase yakuthanda Sangweni. Sangweni uthule akathethi kwanto. uSamke naye kuzenza ingathi uyavuya ke. uSangweni ujonge ngqo uSamke lo. Bathe besenjalo besathetha uSangweni wavele wadikwa ukujongana noSamke nalo Babs wakhe wavele waphuma. Uthe uphuma kwakhe washiyeka ke uvuma eleqa ke uSangweni noSibongile ke noVelaphi. Washiyeka ke sana uSamke exelela uBabs wakhe uba mamela gijima hamba yiya kumalume wakho uyomxelela uba selibuyile lo doti womfana makafowunele amapolisa. Uthe uBabs esithi hayi bo asikho isidingo saloo nto. Wathi omnye ndithe gijima yiya kumalume wakhe. Khangaphikise ke uBabs wahamba waphuma. Eight ke guys kuthe kusemnandi kuhlelwe etafuleni kudliwa wonke umntu khona uSangweni khona
kuyatyiwa apha ke uBabs ke abekhuza into yoba uSibongile useyunivesithi eseliveji nathi sekhona into enjalo hayi makangadlali ngayo. Samke ke uye wamnqanda ke sithi akhawutye uye kububuzo umntana ngemimele ngemibuzo. UVuma yena ke uncoma ukutya okumnandi ke uSangweni uvele wathi hayi kuyacaca yena uphakelwe umbeko ngoba kubi oku kwakhe ukutya uthi ingathi kuphekwe ngeenyawo. Yho hayi ke SaNoVuma wabesengenelela ke embuza uba kanti kwenzekeni wayaphi laa Sangweni wayekade khona ngubani lo ndithetha naye apha. USangweni uthe hayi ke wafa lo wayekhona uSangweni lo ukhoyo ngoku ngulo uzogada amaxoki nafuna uthatha ilifa lomzali wam apha. USamke ke uthe uyamxolela kuSangweni kodwa abuhlungu wona amazwi la awathethayo. Wathi uSangweni andidingi kwa uxolo lwakho ke mna mam khange nditsho uba ndiyalufuna okanye ndiyaludinga. Uthe esagqiba utsho ke kwangena ke kwathi inokho emnyango kanti ngamapolisa ahamba noNtombela. UNtombela othe gqise ekhomba kakade sithi nanku uthengisa into zomgunyathi uyasimosha lo mfana lo mthatheni. Wabe uSamke ke ezenza ngathi ke uyanqanda ke sithi hayi bo bhuti zintoni ezuzenzayo ntontoni. Wabe sithi omnye ndithi makathathwe ngamapolisa noVuma wabe sithi uba hayi bo lo mfana umfana omncinci ibikhona imisteyikhi eyenzekileyo apha. Besithi amapolisa no akho mfana omncinci ngabona abamoshayo kanye aba sizomthatha. So iphele ke guys bengekahambi naye kodwa ke kufikile amapolisa ezomthatha ke uSangweni iyapasa ke into kaSamke. Hoping uNtombela akazomthengisa ngoba kuNtombela akadlali kanjalo njengoba ngekalotyolwa nje angamthengisa. Enkosi ngicela subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.